Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Bedma n wass-akini n 15 yebrir 2021. S lferḥ d ameqqran ar d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin anda ad d-nawi isallen, u diɣenni ad nefteḥ le micro ouvert anda tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ deg wayen ara d-nawi isallen n wass-akini. Isallen n wass-akini, yeqqel-d usemmiḍ dakini di temdint n Tizi Uzzu, d tamiwin i s-id-yezzin, yeqqel-d usemmiḍ, qqaren yebrir, ur ilaq ara ad tɛerriḍ iman-ik ad tekkseḍ lqecc, qqim kan akken telliḍ, akken i axir, bac ur k-ikkat ara ubeḥri. Ma iwet-ik ubeḥri, izmer lḥal ad k-ikcem ccek, abeḥri n tura, neɣ aḍu, akken qqaren wiyaḍ, ma iwet-ik waḍu, i lweqt-akini, le Covid, yezmer lḥal ad tettkukruḍ, ad as-tiniḍ d aṭṭan-nni, ur ken-ɛniɣ, ncallah ur d-ittqerrib ɣur-wen, la ɣur-neɣ. I ass-akini, ad d-nawi bla ccek l'essentiel, wid yebɣan ad d-ikkin ɣef temlilit ara d-yilin deg yiḍ-akini, di wid izedɣen di tmura n l'Europe, di tlemmast n yiḍ, ɣef 23h30 ara d-ilin, nekni dakini ɣef 10 d uzgen, nutni 10 n yiḍ, 10 d uzgen n yiḍ ara d-ili di Sṭif, gar la JSK akked l'Entente de Sétif, d yiwet n temlilit ara yaɛren bla ccek, aṭas n les conditions ara ibeddlen, gar-asent Sṭif n zik d Sṭif n tura mačči kif kif, ur ilaq ara ad nettu belli Sṭif aseggas-akini ça carbure, tesɛa surtout l'attaque-ines teǧhed mliḥ, tessawi-d iswiyen i lweqt ideg JSK yettaɛer bac ad d-tawi iswiyen di tama-s. Donc, d wakini i d le plus important, ilaq ad t-iger yiwen deg uqerruy-is. Donc, rnu-yas la JSK tetturar dakini ɣef nnar, le terrain synthétique, i lweqt ideg dihna di Sṭif, c'est le gazon naturel. Donc, ur neẓri ara wara yafen iman-is kter n wayeḍ di temsalt-akini. Ihi, ad d-nawi ɣef temlilit-akini, d acu kan ad nebdu, ad d-nini kan belli Denis Lavagne ixeyyer-d wid i d-ikonvuki ass-akini, imahat ad ɣiben waḥed n rebɛa rebɛa n yimyuraren iwulfen di imsebɣiyen neɣ les supporters la JSK ttwalin-ten. Wikini d Buleḥya, yernu d l'attaque merra, Buleḥya, Ḥemrun akked Ben Crifa akked Nezla. Wikini ad ɣiben ɣef temlilit-agi, timlilit akka wen-d-nniɣ ad d-tili ɣef 10 d uzgen n yiḍ deg unnar n 8 mayu 1945, c'est une date historique, asmi agdud azzayri ffɣen-d ad ṭelben lḥeqq-nsen, mbeɛd imi d-tella la guerre mondiale, Fransa tqubel-iten s lqewwa, tewwet-iten, tenɣa acḥal deg-sen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i Yizzayriyen merra. Timlilit-agi c'est un match retard, n wass wis 17, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ihi, wi d-ikonvoki Denis Lavagne, ikonvoki-d Ben Buṭ, Ḥadid, wikini les gardiens, sin ɣer-s Mebarki, Kerrum, Cixi, Neccaṭ, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Suyad, Rayaḥ, Uqasi, Lɛurfi, Ben Ɛebdi, Ben Cayra, Ben Sayaḥ, Gludi akked Buɛaliya. Nniɣ-awen ad ɣiben Buleḥya, Ḥemrun akk, Ben Crifa akked Nezla. Wikini ur d-ttwakonvokin ara. Mebla ccek, Denis Lavagne yebɣa ad ten-iḥader i temlilit ara d-yilin ass n 21 di Lkamerun gar la JSK akked Coton Sport. Donc, icebba-yi-d Rebbi, nekkini icebba-yi-d Rebbi, d aya i d ssebba i yuxem Denis Lavagne. Tura, anta timlilit, anwa imyuraren ara d-yekkin di temlilit d'entrée? Ur neẓri ara, on n'est pas dans le secret, akken qqaren akkenni, n temsal akkenni, Denis Lavagne kan ara t-id-yinin, tasaɛet ar snat uqbel imahat ara d-issufeɣ anta i d l'équipe ara yuraren. Ad d-nesmekti kan aṭas i d-ittawin les statistiques di internet ɣef temliliyin n la JSK akk d l'Entente de Sétif, anda la JSK ad yili terbeḥ rebɛa temliliyin deg 2016, akka i t-id-nwala yiwet les statistiques i d-partajin sur Facebook. Rebɛa temliliyin terbeḥ-itent, rebɛa texdem match nul. Donc, tesɛa l'avantage la JSK, meɛna akken qqaren, akken i t-id-neqqar, i t-id-nettɛawad, ma tamen zberbur, ama zegzaw, ama yeqqur. Ur ttamen ara zberbur, ama zegzaw, ama yeqqur. Voilà. Zberbur, zberbur, teẓram d acu i zberbur, ma wid ur yessinen ara taqbaylit, zberbur d tiẓurin ticki ur wwant ara. Voilà. Ticki ur wwant ara d tisemmamin. Alors, qqaren-as ur ttamen ara zberbur, ama zegzaw, ama yeqqur. Xas yeqqur, ad tafeḍ d asemmam. Xas d azegzaw, ad tafeḍ d asemmam. Lmeɛna n wawal ɣef win akini, ɣef Sṭif, Sṭif ad taɛer, donc, ḥadrut iman-nwen. Ḥadrut iman-nwen ɣef zberbur, mulac d asemmam. Voilà, d wakini i d le principal, donc, i f ara d-nawi, akken teẓram, yewwi-d awal di la chaîne web la JSK, Denis Lavagne, ɣef temlilit akini. Yenna-d netta s yiman-is, yenna-d belli ad taɛer temlilit akini, anda rriɣ, anda rriɣ. Yenna-d kan, yenna-d nɛawed ndécaler les entraînements-nneɣ deg yiḍ, donc, ara i d-ttilin. Yenna-d belli tawriqt-nni n Berkan ndewwer-itt, nettu-tt, xas yeɛni yenna-d nekkini, Denis Lavagne i d-iheddren di la chaîne web la JSK, yenna-d nekki netta ɣur-s yenna-ak c'est un résultat positif, le match nul i texdem la JSK akked RS Berkane, Lmerruk, de la Coupe la CAF, yenna-d moral des joueurs, il est bon, voilà, yenna-d belli Sṭif, elle est performante à domicile, teǧhed à domicile, yenna-d d acu, la JSK teǧhed à l'extérieur. Donc, yenna-d, voilà, atta lḥala amek ara tili. Donc, yewwi-d les exemples, trebbuyaɛ n l'Europe, amek i tturarent, Bayern, le Paris Saint-Germain, amek tin terbeḥ da, tin terbeḥ da. Yewwi-d des exemples pour dire belli c'est normal, ayen i d-yeḍran i la JSK akked Berkane. Yenna-d diɣenni, netta, les statistiques, yewwi-d ɣef les statistiques, acḥal i texdem la JSK sur une dizaine de matchs, anda llant cinq victoires. Yenna-d, on est solide, on est solide. U yewwi-d diɣenni awal, imi t-yesteqsa win iqeddcen ɣef la chaîne web, la communication, yenna-d belli ad iqqim di la JSK, justement, nenna-yas balak ad tt-id-nesɛeddi, ad tt-id-teslem d acu i d-yenna Denis Lavagne ɣef tiɣimin-ines di la JSK, yenna-d ad xedmeɣ arma d la fin de la saison. Ad s-id-nsel i Denis Lavagne d acu i d-yenna di temsalt-akini.